Mbuke lwami, mangiphinde ngikubingelele lapho ekhaya, manginibingelele koDurban, nginibingelele KwaZulu Natal, Eastern Cape, Joburg, Gauteng, ngangithini, Lesotho, Free State, Limpopo. Ninjani lapho kwaNdebele, kwaMhlanga? Ninjani lapho ngabala North West? Ngibale ngithini onke ama provinces, Swaziland, ngiye emazweni angaphandle ko Nigeria. Ninjani lapho nsizwa eyathola umsebenzi lapha eNigeria? Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu wasenqabeni ukulondile lapha akubeke khona. Bonke labo abaphesheya kwelwandle, kunabantu engibanikeza imisebenzi lapho phesheya. Ngiyazi ukuthi ungibhekile njengamanje. Inkosi nethonga lakho mayibe nawe lapho khona, izinto zakho zivuleke. Ngiyakhuleka. Swaziland, Swaziland, sanibonani eSwaziland. Ngiyanihlelela lapha eSwaziland. Umoya wami uyavuma ukuthi ngifinyelele eSwazini. Hlalani nami nibukele njengamanje. Nasi isimemezelo esiphuthumayo, bukelo wami lapha ekhaya. Ngithi ungakhohlwa ukuthi abathakathi abalali, bafuna impilo yakho. Njengoba kuza nje uDecember, amaholide, kunabantu abakulinde ngemithi. Babonile ukuthi umuzi wakini uyavuka ngenxa yokuthi uyasebenza. Kunabantu njengamanje abaplanayo ukuthi December noma kanjani uzobulala, uzobulawa, uzodutshulwa. Kunamacebo amabi. Ungakhohlwa ukuthi isitha sakho asiphumuli, asilali. Ngithi mina nawe ungalali. Why ngisho njalo? Kubamba ezingelayo. Ungakhohlwa, mbukeli wami, ukuthi izitha zakho ziyahlanganisa amakhanda. Ngithi bantu base Bergville, Bergville namaphethelo, ngeke uyisole. Abaphuma abantu eBergville, Bergville. Umprofeti uzobe elapha eBergville Sport Complex, Bergville Sport Complex, mhla ka2 November ekseni, Saturday. Ungakhohlwa, umprofeti uzovula umsamo wakho, umprofeti uzovula amaphupho wakho, umprofeti uzovula inhlanhla yakho. Inkonzo yokukhushulwa kwesidalwa sakho nokubuyiswa kwenhlanhla yakho. Wonke umuntu unezidalwa. Wonke umuntu makezalwa uzalwa esibongweni. Kunabantu abaphilekini abangasekho emhlabeni, kunokhokho bakhe asebahamba emhlabeni. Umuntu akafi, kufa ini? Flesh, bathi inyama. Ngithi ke mina abantu abaphume lapho eBergville. Ngicela wena onengane edla idakamizwa, nengane ephuza utshwala, ngiphathele impahla zayo. Unesibaya, ngiphathele umquba, ngizokubusela. Unama document, zonke incwadi onazo, nezimali engaphumi zomnyeni wakho, kunemali engaphumi zokulimala emgwaqeni, ngiphathele lezo ncwadi zonke, uze lapha mhla ka2 November. Mhla ka2 November ngizobe ngilapho eBergville Sport Complex, edrobheni phakathi, edrobheni phakathi. Abaphuma abantu ko Bergville, abaphuma abantu eMnambithi, abaphuma abantu ngisho eDurban, all over KwaZulu Natal. Prophet wabantu ya yazi ukuthi mam uma ngifika izinto ziyenzeka, njengoba uzobona abantu bebonga. Abaphumeka abantu lapho ke eBergville edrobheni. Umprofeti uzobe khona lapho, ngizobe ngithandazela. Ngifuna abaphethwe imimoya, abanamadimoni. Ngithi wena ozobe ukhona, kunesiwasho, kuneyiwasho engikuphathele zona special. Ngicela ungiphathele imbewu yakho ka R400. Ngizokunikeza lesi siwasho, lezi washo ozoyisebenzisa ezizokuvula kulo R400. Wonke umuntu ozobe khona lapho eBergville, eBergville Sport Complex, makaphathe imbewu yakhe ka R400. Umprofeti uzobe esekunikeza insebenzo. Ngizokunikeza nansi insebenzo ezovula izinto zakho. Ngithi ke abaphelela abantu lapha ekuseni ngo9. Umprofeti uyozosuke ngo6 ntambama. Abaphelela abantu lapho eBergville Sport Complex, Bergville Sport, edrobheni phakathi. Ngithi ngifuna ingane enamadimoni, ngifuna wena onesiphiwo, ngizobe ngiphakamisa ithunywa. Ngifuna wena mfundisi, izinto zakho ayilungi. Ngifuna wena mthandazi, ngizobe ngiphakamisa isipho sakho. Ngithi abaphume bonke abantu lapho eBergville mhla ka2 November ekuseni ngo9, Bergville Sport Complex. Nase esinye esiphuthumayo. Unyaka uphelile, lela ngitshela. Lo nyaka nje obuphela usinde eICU, wasinde engozini, abantu bebulawa, wasinda kubathakathi, hayi ngoba kuwukuthanda kwakho, kodwa kungenxa yezidalwa zakini. Umuntu nomuntu unesidalwa. Uthe befaka umuthi eofisini, bekufakela umuthi, kodwa wawujampa, waphushiswa ingelosi yakho hamba nayo. Ngithi-ke mina sobe sinenkonzo enkulu, ngimema onke amaqhawe all over South Africa ngomhla ka7. Ngomhla ka7 soba nenkonzo yokubonga unyaka, la khona sobe sibonga sithi siyabonga Nkosi, 2024 ube nathi. Sibonga namathonga, amadlozi wethu, ukuthi asilondile. UNkulunkulu ngeke umbone, uNkulunkulu usebenza ngezidalwa. Ngithi-ke abaphele bonke amaqhawe, abaphume eDurban, abaphume koPiet Retief, abaphume eSwaziland, abaphume KwaZulu Natal, abaphume eGauteng. Ngomhla ka-7 7, kuyobe kumgqibelo, ngo-11, ngo-11. Abafika abantu ngolesihlanu, abafika abantu Friday, ngoba ngo-11 siyaphuma siya entabeni. Intaba ibalekile, intaba akuyona eyabantu abathile, kodwa intaba yawonke umuntu intaba. So besiphuma ngo-11, kuyobe ku umgqibelo ekuseni, bathi isabatha, siyaphuma siya entabeni. Ngizobe ngiphethe umhlatshelo esofika lapha sinikele ngawo phezu kwentaba, sithandaze. Niyazi ke nani masiya entabeni kwenzakala ini. Ngomhla ka7, 7 7 December siya, 7 December siya entabeni, sinenkonzo yokubonga unyaka. Ngomhla ka8, kuyobe kuyiSunday futhi, soba nenkonzo la khona sobe sibonga, silayitela idalwa. Kuyisiko mpilo laleli bandla lasenqabeni, la khona sithi siyabonga, sithi siyanikhanyisela, sinikhanyisela amakhandlela. Iyongena inkonzo ngo11, ngo11 ngesonto. Siyoba la ubusuku bonke Saturday, soba la ubusuku bonke. Iyongena inkonzo ngomgqibelo masibuya le ngasentabeni, ingene ngo6 ntambama until kuze kuse ekuseni Sunday. Bese kuthi ngo11 kungena inkonzo, bese kuthi emva kwenkonzo bese kuyadliwa, kuyabuswa. Niyazi ke nani ukuthi kwenzakalani mangabe sinalezo nkonzo. Wena ozobe ukhona lapho kuleyo nkonzo, phatha imbewu yakho. Ngicela ukuthi ungiphathele ama 5 rand abe u4, ama 5 rand awu4, ama 5 rand awu4, bese uphatha imbewu eqondene nezidalwa zakho ka 300 rand. 300 rand kusho ukuthi 320 rand. U20 rand uwenze ube ama 5 rand awu4, amele idalwa zakhe eziwu4, imndeni ewu4. Abaphume bonke abantu, abaphume all over South Africa, onke amaqhawe, onke amaqhawe, Durban, yonke indawo. Ngomhla ka7 and 8 December siyoba nenkonzo. Abaqala abantu kufika ngolesihlanu, ngoba ngomgqibelo sobe siphuma siyothandaza entabeni, sihambisa umhlatshelo, siyobonga entabeni. Wonke umuntu uzobe eyokhala lapha entabeni la uNkulunkulu asilinde khona. Abaphumeke bonke abantu ngomhla ka31, 31, 31 December, 31 December so besihlukanisa unyaka, sithi inkosi wela nathi, zithunywa wela nathi, wela nathi inkosi, wela nathi inkosi. U2025 umprofeti uzobe kufaka emanzini njengesiko mpilo laleli bandla. Abaphume futhi abantu zonke indawo, bazohlukanisa unyaka. Abantu bazobe begcwele emagigini, abanye bayobuya belimele, abanye siyabakhulekela ukuthi uNkulunkulu abasizeke nabo. Ngithi ke wosohlukanisa unyaka ka2024 nomprofeti uDr X. Uzothi kulonyaka ngizocela isithunywa sakho umprofeti ukuthi mangingene ku2025, wela nami inkosi, isithunywa sakho baba masiwele nami, isithunywa sakho Nkosi esengigcine kusuka ku2024 masiwele nami. So besilayita amakhandlela ubusuku bonke khona la ekhaya, uyowathola la esebusiwe amakhandlela. Wena ke ozobe uya, masiqeda siya empophomeni, siya empophomeni mhla ka1 ekuseni, ngo3 siyaphuma siya empophomeni. Ngizokufaka empophomeni. Yisiko lala, abaphuma bonke abantu, wonke umuntu wasenqabeni uzofakwa empophomeni, ugezwa lokhu ka 2024 uzongena ku 2025 esegeziwe wafakwa empophomeni. Uyena umprofeti ozobe kufaka. Abaphume bonke abantu ezindaweni zonke mhla ka 31 beze enqabeni, umprofeti uzobe ekhona kule ndawo, uzohlukanisa unyaka nomprofeti wabantu. Wena oza kule mpophomo, ngicela ukuthi ungiphathele imbewu yakho ka 300 rand, 300 rand, 300 rand, bese uphatha imali yokuhamba yokuya nokubuya, ungiphathele u40 rand, 40 rand i-return. For kusho ukuthi uzawuphatha 340 rand, i40 rand eye-transport eya empophomeni mhla ka-31. Abaphuma bonke abantu ey'ndaweni zonke, uzongena empophomeni. Ngizobe ngikhuphula isithunywa sakho, ngizobe ngikugeza, ngizobe ngikufaka, ngithi 2025 ziyajika izinto. Ungakhohlwa ukuthi abathakathi khona izinto. Ningakhohlwa ukuthi ngomhla ka-7 and 8 ngizobe ngiphethe yonke into, zonke iwasho enamandla, intambo zezulu. Ngizobe ngiphethe lonke ithuluzi ukuthi mawuya ekhaya uye uhlomile. Ungakhohlwa ukuthi bayahloma, nawe hloma ngapha. Umprofeti uzobe ekhona la. Ngithi ke bantu base Bergville, abaphuma abantu eBergville, ngizophakamisa isithunywa sakho, ngizophakamisa ithonga lakho, ngizokukhuphulela isidalwa senhlanhla. Ngithi ngeke uyisona. Bayabonga abantu, bayabonga abantu, babonga imoto, babonga imisebenzi. Umprofeti beza nemali bezobonga. Angikhethi ukuthi ukuliphi ibandla nokuthi usonta kuliphi ibandla. Umfundisi, come lapha, ngizobe ngilapha ngomhla ka-2 2 2 2 2 November. Ngizobe ngilapha eBergville Complex, Sport Complex, edrobheni phakathi. Ngiyabonga. Buka njengamanje nalo uhlelo. Wena ofuna ama product, fona njengamanje. Ningakhohlwa amaqhawe, sicela ipheko. Ungabe useThekwini kuphi, nanka ama account, sifakele qhawe only 200 rand wokuphekisela umsebenzi esoba nawo ngomhla ka 7 and 8. Uphatha islip sakho, uyofika usiveze kumprofeti. Leyo 200 eyesiphekiso, ungayifaka njengamanje kwi-account. Ungabe use ukuphi kuphi, noma ungezukuza, uthi nanku 200, nami ngiyangena kulomcimbi wokubonga unyaka. Ngicela nifake emaqhawe only 200, only 200 wokuthi mawufika la ufike zonke izinto seyihlelekile. So besilungise konke ukudla, kuyodliwa khona la, kuyobe kubuswa, kufinywa ngendololwane. Ungakhohlwa. Bye bye, umprofeti uyanithanda. Buka nalo hlolo, uye lo nogwaja kagesi, ngisho owabusiswa eNazaretha kwaShembe. Layela lapha ke, ubaba wami ulapha ebuhleni, unyazi lezulu lapha engabuswa khona. Ngishaya inja kuvele umnikazi wayo, ngishaya ikati kuvele umnikazi wayo, ngishaya ikati abantu bahambe bayomangala abathakathi ukuthi nangu Dr X eqeda izilwane zabo. Ungakhohlwa. Bye bye, thank you. uNkulunkulu akubusise maqhawe. Sanibonani all over South Africa. Prophet wabantu uyanithanda, Dr X. Bye bye, thank you, God bless you. Modima kuhloni nolfathi, inkosi enibusisa. Unebhadi umuntu ongazwani nefamily yakhe. Very bad luck is a person who is not in harmony with the siblings. Yenza peace. Reconcile Angiyiphathe and kamama create nobaba. harmony. Parents, Mangabe wake walwa noyihlo nonyoko, kwanamagama owakhulumayo, kumele uhambe uyokwenza ipeace Go usaphila. and create harmony with them while you are still alive. Abantu abaphumeleli ngoba baya emsamo, inhliziyo zabo zishwabene, benamafini. Shrinking with some time. Nasenkonzweni kunjalo, abantu abayitholi izinto abayifunayo ngoba beza kule ndawo inhliziyo zabo kunabantu abangazwani nabo la ngaphakathi, bazithwele. They are very proud and arrogant. They think they are smart. Lalelani. Listen. uNkulunkulu uyathethelela. God is a forgiver. Mangathi uNkulunkulu akanalo uxolo, abanye ngabe ubabulele ekuseni bengena, ngoba kunabantu phakathi kwena abangalungile kodwa bangenile kule ndawo ngomsa wakhe, ngoba umi kuze kube phakathi. Mercy and his grace that is forever and ever. Abanye bathi bazi ukuthi bonile, bebelele namadoda abantu, bebelele nabafazi babantu, bebelele ngendlela engena order, kodwa uNkulunkulu bangene ngomsa wakhe, bazothi Nkosi yamakhosi, inkosi ngabalahli. Ngithi uNkulunkulu makakukhumbule la ukhona, akugeze namhlanje, akuhlambulule, ngoba unenkinga yodwa onayo. Uyabona nje, ngikutshele kahle, une problem eyi-one. Change your position. You must relocate and change your lifestyle. Mawushintsha iposition. If you change your character, izibusiso izoza. Blessings will be attracted to you. Amaphupho wakho azovuleka. Your dreams will be unleashed. Kunezindlela. There are some paths okumele ivaleke. that must come to an end. Lalela. Listen. Noma ungangizwa. Don't comprehend the I don't care. Indonga ziyangizwa. The walls can listen to the Amajuba la hamba la ngaphakathi ayangizwa. They can Mzukwana understand the wokuphela. prophet. Destiny has come. Tswe tswe tswe. Liyofika phambi kaJehova lithi Go to ngangikhona. God. I was present. Wathi umprofeti. I'm a witness. This is what the prophet said. Mawungahlukana namanyala. If you can change, ube quit immorality, discipline. Uqoqeke, khuzeke futhi. Bayothi abantu uthwele kanti People can awuthwele. call you an occultist, yet we are not. Ake ngitshele. Let me tell you. Wokwazi ukuthi ithunywa ziphila emzimbeni They wakho. are within your chromosomes. That's why kukhona izwi. There is a word that says, Elithi izwi. It says, Anazi yini ukuthi Aren't you imizimba yenu aware ithempeli your likaNkulunkulu na? are the tabernacles of God. Aren't Bese you aware of bese that? lithi elinye izwi. The other word says, Pho ngithatha izitho zikaNkulunkulu my body ngizenze parts izitho of zesifebe God na? to be like a prostitute. Ayo kuyaluma ke kanjalo. This one is bitter. Okusho ukuthi umzimba It means wakho that your body, awuhambi wedwa. you are not alone. Kunezithunywa. There are messengers. Awulali God. wedwa. Don't sleep Yingakho alone. umuntu ephupha. The people who was dreaming. Ngoba uphushiswa Because ukuthi they are dreaming ithunywa. because the messengers, Zakini iphila emzimbeni wakho. they are within your DNA. Kunabanye phakathi There are wenu people among you okufuze ngabe kade who are bafa. supposed to be dead long time ago. Baprotectwa zithunywa zasemakubo ngoba kunezinto okusamele bazenze emakhaya. Rituals to be performed at home. Into eyenza ukuthi ungabi nanhlanhla nesikhathi olala ngaso asina discipline. Ulala ngesikhathi, ulibala imidanso emathaveni kuze kuyosa. Amadlozi wakhe afuna ukuze ebusuku emaphusheni. Mayezokufuna ekhaya wakuthola. Ayakubona, uyalalela. Uma ungena endaweni ewrong exokozolayo, ithunywa ingenzima ngaphandle. If it's chaotic, the messengers Ziba will not come zintandane. like orphans. Sanibonani. Good afternoon. La lapha. Listen. Siphakama isandla. Hands up. Ithi Nkosi, So Lord, ngicela ungigeze lesi sidalwa please cleanse me, the messenger. esenza ngiphambane nani, ngiphambane nohambo lwakho. To go against my journey. Ngicela ungihlambulule lesi sidalwa Please cleanse the messenger. esenza ngenza izinto Make me eziwrong to misbehave. esaphila esibongweni sakithi. Within my family. Emndenini wakithi. Within my family. Lala ke khuluma lento Listen. oyenzayo ukuthi esasenza ukuthi khuluma. This is what it was doing. Nothanda indoda othanda akakhuluma athi lesi sidalwa esenza ngithanda amadoda. Messenger that caused me to Lesi sidalwa esenza ngithanda abafazi. Lesi sidalwa esenza ngithanda amantombazane. Lesi sidalwa esenza ngithanda utshwala. Lesi sidalwa esasibhema ugwayi nensangu. Lesi sidalwa uyayazi into oyenzayo wrong. Oh, what is it that we are committing which is immoral? Noma ungasakhuluma ngakakhulu ukhulume kancane ngoba lo lapha eduze kwakho umamele wena ngabe nawe ikhulumela yini. Once you speak Ufuna ukuzwa wena khathi ezokhuluma kabi ngawe. Khuluma ngenhliziyo yakho njengamanje ngicela ukugezeka. Please be cleansed. Nalesi sidalwa esenza ngiqoma imoto ngiqoma imali ngingathandi indoda. Money, yet I don't like a man. Ishayela ihlombe. Give her a hand of applause. Bathi It is said that bathi eBhayibhelini uNoah wasinda ngokulalela. He survived because Walalela he was wasuseyenza. disciplined. Then he put everything into practice. Akazange alalele kuphela He must listen kodwa only. walalela He also wayeselandela imiyalelo yalento ayizwile. Some rules and regulations of what he had to do. Ngoba khona abantu abakhona Some people are present. but abanayo ibelief. They are faithless. Uze nje One has just come. ngize enkonzweni. Came to the church service. Uzeleni? What is Ulwazi is it that akanalo. I can- Uze nje. knowledge? Just came in. Kufika enye indoda izolo The gentleman came to the prophet yesterday. iguqa la. He knelt down. Ngikhuluma mina ngesithunywa Speak on messenger. izidalwa Messenger. amathonga Ancestors I'm talking about. ukuthi wonke umuntu ophila la Everyone who's a living human being. akahambi yedwa. One is not alone. Nala ulala khona Bedroom there. awulali wedwa. You're not sleeping alone. Kumele ube nokwesaba To be have a fear. ukwenza into Do engalunganga. what is immoral and Noma uwedwa. unethical, even if you are alone. Hayi ukuthi ube clean la. Also, uhlanzekile, you are But la uhlala hygienic. khona. Wherever you are staying, Awusiyo lento othi you uyiyo are la. very different. It's a different lifestyle. Le mpilo oyiphila la namhlanje njengoba kuyiSunday. Today is La ulala khona ayikho. Bedroom is nowhere to be found. Nomthandazo awukho. Prayer is nowhere to be found. Futhi njengoba ulapha nje As you are awuthandazanga praying, ngisho you uphuma did not endlini. pray wherever you come from your room. Ngoba lento ayikho enhliziyweni yakho. Within your heart. Okwakho ukukholwa Your faith kula ngaphakathi is enqabeni. within the Mawuphuma la awuna discipline, You are awesabi, indisciplined. You are awunalo not fear. uvalo, You don't ukhuluma have isinoma fear. kanjani, Speak in ulala now. isinoma You are kanjani, fornicating. wenza isinoma kanjani, You are uhamba isinoma misbehaving. kanjani, You are kodwa going masungenela anywhere as you are here. Kunede ukuphuma la ngasemnyango uhamba uthi There, sewushintsha uhamba. your steps are changing. Unede u right namhlanje. Okay today. Mawunede ukuphuma la From here, ntambama afternoon, ngekhathi sewushintshile. you are no more like before. Ngoba vele into eyenza ukuthi amadoda What makes akuthande the man ilamathanga to like akho. you? Because of your ties. La ngaletha oh letha. Ngikhuluma lemqubo yenzayo. That is your frame of mind. Hayi nina kuphela. Not only you. Namadoda anjalo mayiphuma Gentlemen as well. namhlanje Today, Ngo-6 ntambama akaseyona lento ayiyona. Is no more. It's something else. Lokhu kuhamba akusesikho sehamba. Very different. Okusho ukuthi ukukholwa kahle hle akukho. Faith is nowhere to Unokholo la enkonzweni His la faith hlala within the khona church, la hamba where khona he's kunakhona akasiyo lento ayiyona. Is faithless with a different lifestyle. No, today uyihloniphe ngoba nje kwamanje la uyibambe kwamanje. Very humble. Mayiphupha. At the moment from Ntambama esephuma eseya kule mkhuba yakhe nakula madoda wakhe anawo azobe sembizile ngoba vela amthanda ngoba ebone something. Because they are attracted to something. Manje lento mayingekho engayivezi akuze kubonakala kahle. Reveal it, one will not be recognized. Ngoba vele ukuze abonakale kumele abonakale kubonakale lento This thing lento must eheha abantu. be that is attractive to her. Khona ke lezicathulo ezide ngazi kuthiwa yini makarina lezi masuyigqole ziyakuphakamisa ibese yihuthi. They'll lift you up. Nendoda ke engenaqonda ke nkosi yami. Is lacking understanding. Uyabona lo muntu indlela ayigqokile The attire ugqokise okwe It's like a what? Langa oza la ke sizwe lencwadini enifundayo ngikhuluma iqiniso. Scripture. This is a Bale fairness. ncwadi Izaga 7 verse 6. Proverbs chapter 7 verse 6. Izaga 7 verse 6. Proverbs chapter 7 verse 6. Sanibonani. Good afternoon. Ethi ngisize baba. So hold me far. Lalani maqhawe. Listen, hero. Asingabi zingelosi la kanti la sikhona sizinunu. We are like evil creatures. Ukuze sibe nenhlanhla For us to be fortunate, ithunywa zisithande nathi kumele sizithande. We have to be gentle. Waqala omunye unangwe ke seqala sishayela umthetho. He's a lawmaker. He's controlling us. Funda la Zaga 7 verse 6 ngicela ukuthi ulalele angithi ngifuna ukulalela la engakafundi ake ngikhulume omunye umama The lady okwakuthi ingane yakhe yayilokhu iza namagrosa nje come with some elokhu ethatha efobela lo mama engabuzi lutho ifika namagrosa ajabule ifike nama KFC. Hey ngoba khona abantu abathanda izinto ukudla ukudla kwamanyala abanye badla ngisho imizimba yabo abanye badla ukudla ngokulala because of fornication ngemali abayithola ngokulala acquired to engabusekile isinengiso. That is abominable and disgusting. Umuntu adle umzimba wakhe eat her body. Umuntu aqome ngoba ethola imali because she will benefit the money. Ngelinye ilanga lo mama One day, wakwenza lokho wakwenza lo mama. Wakwenza lo mama elokhu edla elokhu eja ngoba kunomama abanjalo abangabuzi abadla iy'ngane zabo ibhodwe liye eziko ngey'ngane zakhe ey'phuma kuyena esibelethweni akanazwelo lo mama akabuzi nokuthi le gross iqhamukaphi le mali iqhamukaphi uyafobela. One is like Ake ngitshele, Glutonous, your days are numbered. Insuku zakho zimbalwa kule nto yakho. Yonke into oyenzayo, Everything that you are busy with. Yonke into oyenzayo. That you are doing. And futhi uyayazi uyayibona ukuthi lento oyenzayo i-wrong kodwa uyayenza umuntu omdala udla amanyala. That is not right. Your days are numbered, iy'nsuku zakho ibaliwe siyaya. We are going there. Abantu baze badle kuze kudle ngisho iy'ngane zakho zabafana zidla odadewabo. Eating their sibling sisters. Bonke abantu badla amanyala. Everyone Umama udlisa abantu akabuzi ukuthi qhamukaphi lokho. cannot check whether Nabafowabo balengane bayadla bayafobela badla amanyala into engahlambulukile. It's unhygienic. Imali yamanyala yokulala uzudle ikoli impela uthi kumnandi ukudla udla inyama kadadewenu. Is your sister's whatever it is. Ake la phakathi kwenu Among you, kukhona abantu abaphethe amafoni abagqoka iy'mpahla zamanyala. Expensive clothes for Futhi uyazi ukuthi le mpahla engiyigqokile ngiyithole ngamanyala. How did I acquire Mayifika them? la esontweni umuntu wakhona uswenke uyaqonda uphethe ifoni ephambili ifoni yakho uyithole ngokulala. Through fornication she acquired it. Nalezi nwele Oho. ezinhle ayifakile eyicwebezelayo hey Radiant. zinhle kodwa ngaphakathi kugcwele amanyala before athole lento ulalile ngomzimba wakhe. She committed promiscuity through her body. Wemntanami, My child, change your position. relocate Lalela and change your entabeni kaJehova attitude. kuyabonelela. There's a provision on the mountain. Iy'nyoni zezulu ayitshala ayivuni kodwa uNkulunkulu uyazondla. God is uNkulunkulu angahlulwa yini ukondla wena ngoba wena uyisidalwa sakhe. All things are possible in God. Zonke izinto ziyenzeka wemntanami. Change your position. You must change your attitude. Inhliziyo yakho iyazi ukuthi wena lokhu uyakwenza. You are busy. You are busy with that thing. Wakwenza lo mama wakwenza ngelinye ilanga lengane yabe isiyagula yayisithi iphathwa amathumbu umzimba wonke agcwala umzimba ayabe isakhona ukuhamba lengane yayisihlala umphefumulo awangaphuma. Couldn't depart. Babathe bayihambisa kodokotela lengane kade bedla umzimba wayo lengane seyiyagula yagula lengane yaziyalala amathumbu avuvuka azaqhuma amathumbu umphefumulo awuphumi. The soul cannot depart. Ngelinye ilanga One day, lafika ithonga kulengane the ancestor came to the child. Iyodwa. She was alone. Ah wathiwa amanyala Discarded. Lawo wenzayo. Your fornication. Ema kwathiwa What did they tell? Ngelinye ilanga yayisimbiza unina lengane yambiza unina yasithi mama hosana. Mother, please come here. Yayisithi mama, Mother, mina mama nginenkinga umphefumulo What a wami problem. awuphumi. My soul cannot depart. Wena kuthiwa She awungikhuzanga. said you did not discipline me. Ngafika I noplastic came with some plastics. Awuzange You ungikhuze. did not discipline me. Wadla You just wadla. ate. You just ate. Manje ke mama Now, sifikile isithunywa the messenger has sathi arrived. isithunywa ukuze It says, kuphume umphefumulo for wami my soul to go, mama kufuneka ukuthi ngikhame ithumba I emzimbeni have bese to udla squeeze the ubomvu. ball. Just eat the pus. Angithi wadla. She ate. Uzohlulwa yini ke manje ukudla phela lobu bomvu ophuma kule She ngane must manje? consume the pus from the Yonke child. lela la. Everything. 1 plus 1 2. Hlanganisa. Into nento oyenzayo Whatever ine you answer. do, there is an answer. La emhlabeni noma yini Planet- oyenzayo Whatever ine you do, answer. there are some Mangabe uxabanisa results. umndeni. If you are causing conflicts within the family, Ezweni lamathongo on the uyayithola realm leyo of answer. ancestors, umphumela will be there, but Waxabanisa now umndeni. there's a Umndeni conflict awuzwani now. They ngenxa don't get yakho. along. We are responsible. Awudluli la. You're gonna be suspended. Mangabe wadunga umsamo wasemndenini. Through the ancestral platform of Naba the abantu family, behlupheka lapha people are ngasemhlabeni. suffering on the planet of Earth. Awudluli la, stop. You will be held responsible. Esigodini sosisi. Valleys of Ngeke ungene sorrow. kahle. You will not be acknowledged on the other side. Wathi umama wakhala lo mama wathi hawu mntanami ngiyaxolisa. Yayisilibamba ithumba lengane yathi mama letha inkomishi, mama letha inkomishi ngikhame. Yayisilivula lengane ithumba ngiyacabanga ukuthi yavele yalidabula lapotshoka yayisikhama yalikhama leli thumba yalikhama leli thumba yagcwala inkomishi yayisethi mama phuza la ukuze ngife. Please consume it so that I can die peacefully. Waphuza umama wayiphuza inkomishi wayiphuza iglasi waliphuza iglasi waliqeda iglasi uthe mayiseliqedile yayithi ingane mama usale kahle sengiyahamba kwaphuma umphefumulo. Farewell, I'm going. The soul departed. Kuyakumsiza ntoni na umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa kuthe kugcineni alahlekelwe ukuphila kwakhe? Kuyakumsiza ntoni na umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa kuthe kugcineni alahlekelwe ukuphila kwakhe?